Ih hnoi aengx cuotv daaih gorngv deix gouv bun doic muangx. Yietv daaih gouv, nyeic daaih lungh ndiev sic. Gorngv daaih bun wuov lungh ndiev mbuo iu-dorn domh nzoih duqv haiz duqv hiuv. Ih hnoi naaiv se zeiz japc zaanh hnyangx 8 hlaax 14 hnoi. Ih ndorm jiez sin daaih gorngv deix gouv bun doic muangx. Loz-hnoi zinh ziuh lungh ndiev, duqv haaix norm hnyangx-daauh mv bei funx daaih baeqv lengh hnyangx aqv. Maaih dauh mienh wuov ndaai nyei buatc yiem buatc yaangh, ninh mbuox gorngv heuc Zingh Guoqv nor, yiem Yie Deic-Bung. Cuotv daaih ninh gorngv wuov ndau nyutc daaix hungh mbuox gorngv juov faanv ninh zingh nyic faam baeqv hnyangx naaiv nqa'haav hingv naaiv haih buangh wuov ndaai nyei lungh ndiev naaiv lunc. Yaangh mienh yaac lunc, yiem gen yaac lunc. Yaangh mienh naaiv lunc ndaangc, yiem gen naaiv lunc nqa'haav. O, cuotv daaih nqa'haav naaiv, cuotv daaih naaiv, dieh norm guoqv-jaa mv hiuv, dongh zinh ndaangc loz-hnoi yaac mv maaih naaiv โทรศัพท์, mv maaih naaiv Facebook orqc. Mv hiuv faanv haaix norm deic-bung, mv hiuv aqv. Hiuv duqv gorngv wuov Soviet deic-bung faanv, Janx-Vietnam deic-bung faanv, Janx-Laauv deic-bung faanv. Hungh jaa diuc nzoih baengh maanh daaih mborqv loh, nzaeng deic-bung nzaeng jien, mborqv jienv daaih gau taux ih zanc aqv. Wuov ndaai nyei yaangh mienh faanv aqv, yiem gen nzauh. Ninh mbuo daaih buonv domh yunh domh congx, mienv yaac mv hiuv. Yiem haaix ndau mienv, mienv naaiv yiem gen taux yaangh mienh naaiv daaih camv oix fih hnangv nyei. Mbuo mv buatc yiem gen hnangv. Ninh mbuo daaih buonv buoqv domh yunh daaih deix dangh ziangh haaix mv hiuv duqv domh yunh njiec daaih mienv daic ndortv naanc beic sic, o, ba'yopv biaux jiex wuov jiex naaiv. Mv baac mienv yaac mv haih zoux bun haaix dauh, mv hiuv duqv haaix dauh zoux bun haaix dauh. Daaih hnangv nor mborqv jaax, jangx zuqc yiem maiv Janx-Laauv deic-bung, aeqv, mborqv hengv jiex mbuo hiuv duqv aeqv, yiem maiv nyei Pakv Sorng deic, naaiv Pon Wangc Baauv naaiv Janx-Bun-Miuh zoux yietc dauh baeng-bieiv, zoux yietc dauh naaiv Pon. Yiem maiv mborqv mv jiex Siang-Kuangx, Lorng Jaengv, mborqv bieqc wuov ndaai nyei wuov Saam Torngv, mborqv faaux ndau ninh mbuo Pu Morqc, mingh huaav wuov ndaai nyei Kang Kaaix, mborqv jiex Norng Hetv m'buoqv, Mbaan Mbaan Muang Kam m'buoqv naaic daaih mborqv, o, mienh daic camv. Jangx zuqc ninh mbuo gorngv maaih norm kotv naaiv nyei janx wuov I^saa^laa^en baeng bieqc mingh yiem norm kotv naaic, ninh mbuo heuc Tam Biu, norm mbaengx-kotv nongx nyei, bieqc gu'nyuoz ndo nyei. Zoux gau hnoi naaic, janx Wangc Baauv nyei baeng dorh deix Sabbath dueiv norm yunh njiec naaic kotv ndaangc naaic, daaih za'naaic ndanc daic nzengc, zueiz jienv daic yaac maaih, souv jienv daic yaac maaih. Funx daaih norm mbaengx-kotv norm yunh naaic daix ziex cin mienh yiem maaic gu'nyuoz. M'kang naaic mborqv jienv daaih zoux gau aqv, mbuo nyei deic-bung taaix-baengh aqv. Mienh maanh yaac lunc biaux, biaux jiex Taiv, biaux mingh Aa^me^li^gaa, mingh Faa^lang, mingh Gaa^naa^ndaa, biaux nzaanx nzengc zengc deix yiem njiec naaiv Laauh Guoqv deic-bung. Liuz aeqv, se duqv taaix-baengh douc. Yiem naaiv ปี 1975 naaiv butv boi daaih liuz aeqv, mienh maanh lunc biaux aqv. Biaux taux ปี wuov ndaai nyei 85, 86 naaiv cingx daaih yiem dingc deix. Daaih mv douc aqv, aengx hungh jaa aengx saangv, baeqc fingx aengx lorz nyanc lorz hopv. Aeqv, lorz jienv daaih mv douc naaiv kuh yiem deix aqv. Ih zanc naaiv aengx lunc mv baan. Naaiv Ukraine taux naaiv Soviet, Russia naaiv aengx mborqv mv baan naaiv. Ziouc beic sic ninh mbuo daaih buonv mv buoqv domh yunh domh congx dangh nzaix dorh yunh mingh bungx njiec mienh maanh yaac daic camv. Aeqv, yiem Yu^lopc deic-bung aqv, I^saa^laa^en aengx mborqv hau mangc. Mv deix naaiv gorx daic camv dingc aqv, ga'sie beic sic ndortv naanc. Mv nzunc hnoi naaiv aengx daaux nzuonx daaih mv deix caamx naaiv japc zaanh hnyangx naaiv 6, wuov 6 hlaax, wuov 7 hlaax mingh lorz 8 hlaax hnoi, yiem gen aengx faanv aqv. Naaiv jiem-jung caux jienv naaiv hieh-jung mborqv jaax yiem naaiv Janx-Wietc Naam deic-bung ndau. Mv nzunc hnoi ninh mbuo aengx mv haih simv cuotv mbuo yangh mienh. Ninh mbuo daaih mborqv ndau mbaang ndau mbienv wuom yiemx daaih, mienh maanh yaac daic camv ziex norm biauv longx ndongc haaix yaac daaih ndau mbaang opv liuz, mienh nyei lingh deic jangv ndongc haaix yaac wuov daaih nyei mbaang daaih opv liuz aqv. Mienh maanh ndortv naanc, mbuo Iu-Mienh dorn yiem gemh hlang naaiv beic sic oc, yiem naaiv Wietc Naam deic-bung, yiem gen mv baac yiem baeng yaac daic camv. Naaiv mbuo yangh mienh naaiv beic sic ndortv naanc, buatc ninh mbuo cuotv kipv daaih ziex norm biauv ziex norm laangz daaih zuqc mbaang liuz aqv. Mbuo yiem njiec hnangv yie mbuo naaiv yiem njiec Janx-Laauv deic-bung se yiem deix baav hnangv, mv baac se mv ndongc haaix mbuo Iu-Mienh naaiv daaih hnangv jaax mv maaih dorngx zuqc nor, zuqc Janx lorz haaix hnangv. Mv baac buatc ninh mbuo kipv naaic mbaang daaih hnangv nor, ga'sie haiz korv-lienh mv liuz oc. Mbuo korv-lienh mbuo yaac mv haih tengx mv duqv. Yietc laanh yiem yietc norm guoqv-jaa Iu-Mienh dorn beic sic ndortv naanc yiem naaiv Wietc Naam deic-bung, Orn Naamh deic-bung naaiv ziex norm laangz ndau mbaang liuz aqv. Aengx taux Taiv deic naaiv gorqv buatc cuotv kipv gorngv gorqv maaih mbaang. Mv zeiz gorngv hnangv nor mbaang ndau biopv njiec, zuqc mienh nyei lingh deic gaengh zuangx gengh korv-lienh haic, m'deix buangh zuqc m'deix naaic. Mv haih hnangv nor zoux aqv. Ih zanc naaiv juov faanv ninh zingh, yiem gen yaac faanv, yangh mienh yaac faanv. Liuz mbuo Iu-Mienh dorn yiem maiv mingh mbuo yaac ndortv naanc deix mbuo yaac mv dungx yiem gorngv wuov mbuo oix zuqc suv dorh mingh. Liuz aeqv, mbuo Iu-Mienh dorn gemh hlang mienh oix zuqc tuix njiec daaih dongc zuangx daaih lorz nyanc lorz hopv, maaih hungh jaa nyei fuqv-loqc nzie jienv aengx gauh kuh yiem deix. Naaiv gorngv deix hnangv nor, ih zanc naaiv yiem gen faanv yangh mienh faanv naaic, loz-hnoi dauh ong naaic mv gaengh maaih, zungv mv gaengh cuotv nzangc-ndaix, mv gaengh cuotv nyungc haiz ninh mbuo gorngv daaih ninh gorngv mv lauh cuotv nzangc-ndaix aqv. Maaih cie-ndongh ndaix jiex gu'nguaaic lungh, ninh mbuo zungv hiuv gorngv heuc nzangc-ndaix, heuc cie-ndongh hnangv. Ih zanc naaic cuotv naaic deix wuov ndaai nyei baengh maanh bun-miuh naaiv mv lauh maaih dorv wuov ndaai nyei geh nor njiec daaih gorngx bun-miuh, taaih-baeqc fing njiec daaih gorngx. Cuotv jien aqv deix dieh hnoi nor faanv lungh ndiev. Hnangv haaix naaiv haaix nor, haiz mienh gorngv gouv daaih loz-hnoi naaic zungv mv gaengh taux ih zanc mv gitv naaiv haiz ninh gorngv daaih ih zanc naaiv doix nyei. Guaih gorngv deix dien an jienv naaiv bun doic muangx oc. Mienh muoz dongh wuov ndaai nyei beic sic ndortv naanc, dongh wuov ndau mbaang ndau opv wuov buoqv wuov yaac mv haih fungc zoux aqv, buangh zuqc daaih. Naaiv yiem gen faanv daaih hoic mbuo yangh mienh. Mbuo yangh mienh hnangv Latv-Sie mbuo naaic, ninh mbuo buonv domh yunh mingh taux Ukraine mbuo mborqv jaax naaic, mv baac hoic zuqc yiem gen camv nyei. Liuz naaic ninh mbuo gorngv hnangv nor, naaiv yie gorngv deix hnangv naaiv bun doic muangx.